Kua whakawhiwhia a Ben Matthews o Ngāpuhi me Ngai Te Rangi ki āna tohu mātauranga e Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau. Ā, ko te mea mīharo ōna me āna tohu, ko tētahi mō te reo Hapanihi, ko tērā kē mō te mahi pakihi. Mā te ako i ngā mita o ētehi atu kua tau mai te kōroiroi kōwae hei tautoko i roto i te ipu whutupōro o te ao. Ko taku ngākau ki te, ki te kapa Ōpango, ā, engari kāre tērā i te kī, kāre au ka, ka kōrero kia kaha atu ki te, ki te tīma o Hapanihi. Inā kua pōtaengia e Te Wānanga Aronui o Tāmaki Makaurau i a Ben Matthews ki ngā tohu mātauranga e rua, kotahi mō te pakihi, kotahi mō te reo Hapanī. Ganbatte kudasai, zehi yusho dekimasu kara, ganbatte kudasai. Koinā te karere a Ben ki te kapa o Hapani kua tae mai ki te whakataetae whutupōro o te ao. E whā ngā tau a Ben e pōkaikaha ana ki te whai i āna tohu e rua nei, kei te hīkaka katoa tōna whānau. Nā tāna pāpā i tohutohu ki a ia, ā, me whai koe i te reo Hapani, nā, nā te mea kei reira te pūtea, ā, kei reira hoki te mahi. E rua tau a Ben e noho ana ki te whenua o Hapanī. Ka hoki mai, ā, pai ake tonu tana reo i te reo Māori nāianei, nā tana kaha ki te kōrero Hapanī. E 27 tau te pakeke a Ben, hei tāna kua kore ia e tau ki tēnei taumata mei kore ko te āwhina a tōna whānau. Me, mehemea e, e whai mātauranga, e, e pōtaengia ana koe, ā, ko te tikanga o te, te whānau nei, ka haere tahi atu ki te tautoko, ki te haka atu. He tamaiti hūmārie, nā te mea he maha wana, he tokowhā wana tuahine kei te auau ki a ia i ngā wā katoa. Kei te Tāhuhu o te Mātauranga tēnei pūkenga e mahi ana i tēnei wā, engari ko wai ka mōhio he aha mōna āpōpō. Roihana Nuri, Te Karere.